Si, e esaki ta spesialmente pa hendenan ku ke sigui den e asuntu di orbit, orbit multilevel. E ta un multilevel hopi interesante pasobra e no ta komparabel ku otro multilevelnan ku tin. Den e multilevel aki bo ta yega na bo meta basta lihe, basta lihe i basta sigur. E forma ku bo ta kobra ta ku bo ta kobra via di un sistema personal, un sistema dirèkt, ke mende tin sierto di e sèn ku bo ta kobra ta bai dirèkt den bo saku. Anto e otro forma ku bo ta kobra ku ta via di puntonan, anto esei ta bai den bo wallet. Manera nos tur sa mayoria di di network marketing awendia no ta paga mas na dòler, nan ta paga balor di dòler si pero na bitcoin. Ke men di dado momento ora ku bo ta bai kobra den bo e-wallet lo bo kobra na balor di bitcoin. Nos a bisa ku e ta un network hopi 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 fásil diferente for di otronan den e sentido ku den e network aki bo ta registrá grátis. Tur hende eigenlijk ta registrá grátis. Bo ta registrá free, bo no mester paga nada. Anto asina bo a marka, bo a drecha, bo a pone bo posishon. Nos a kaba di launch luna pasá, anto den desèmber, anto esei ta pone ku e network aki ainda ta yòn. E ta yòn ta nifiká ku ainda bo por posishoná bo mes dor di inskribí, dor di registrá bo mes grátis, anto haña un bon posishon. Kiko nos nifiká? Kiko nos ke men ku bon posishon? Un bon posishon ta nifiká ku semper ora un network kuminsá krese, bo tin esnan ku ta benefisiá ku ta esnan ku tabata den na for di kuminsamentu. Awor aki ya kaba nos tin nos ta nos ta den mas ku sinkuenta pais. Mirando e kompania su eksperensia anterior ya kaba e tabata den mas ku doshen pais rònt mundu. Pues e network aki ta bai krese. Anto si abo disidí awor aki di inskribí, anto e ora ei lo nos bisa den futuro serkano, den e próksimo mitar aña, den e próksimo aña, sigur lo bo bai mira benefisio pasobra bo organisashon bo i bo lo bai krese. Dikon esaki ta asina sigur? Pasobra den e network aki tin spillover. Spillover ta nifiká ku hende riba bo por sigui pone hende boi bo. Ke men di dado momento ta dos hende so bo por pone, un pia links un pia rèks. Si bo sigui pone hende, e hendenan ta bin mas abou. Pues ta yega e momento ku hendenan mes lo kuminsá pone hende boi bo. I tur lo konta pa bo benefisio. Ok, ke men di tur hendenan ku ta bai ta den bo organisashon lo bai konta den bo benefisio. E sistema di Orbit aki sorry, e ta un di esnan hopi barata tambe pasobra ta un upgrade tin ke men di bo ta drenta gratis. I despues bo ta upgrade bira miembro pro. Ora bo bira miembro pro bo upgrade, ok. E upgrade aki ta dura seis luna, dus kada seis luna bo tin ku upgrade pagando 25 dòler so. 25 dòler ta e montante ku bo ta upgrade kuné, ok. Nos ta bezig ku un strategia kaminda, no, laga nos prome, prome ku nos papia di strategia, e network aki ta permití bo inskribí bo mes mas ku un bia. Ke men di solamente bo ta kambia bo username, bo por usa e mesun email adrès, mesun nòmber, mesun paswoord si bo ke, solamente bo ta kambia bo username, bo por inskribí bo mes mas ku un bia den e network aki. Anto bisando esei mi ta bisa ku nos ta bezig ku un strategia kaminda ku nos ta pidi pa kada hende inskribí su mes tres bia. Ke men di bo inskribí bo mes, anto na bo pia links bo ta inskribí bo mes atrobe i na bo pia rèks bo ta inskribí bo mes. Ta nifiká ora ku bo tin e ora ei un sentro di negoshi links, sènter, rèks. Oke, pues esei ta nos rekomendashon. Anto si tur hende hasi esei e organisashon ta bai krese di un forma rápido. Oke, ora ku bo inskribí bo mes lo ta bon si bo por upgrade na links i na rèks. Ora bo upgrade na links i na rèks bo ta kualifiká, anto ora ei bo por ora kualifiká ta nifiká ku bo por haña pago. Ke men di puntonan ku ta wòrdu formá bo i bo etsetera bo por bin na remarke òf bo ta bin na remarke pa risibí pago pa nan. Oke, ke men di nos ta rekomendá bo pues inskribí bo mes tres bia. Upgrade links i rèks i asina bo ta kualifiká pa risibí pago. Anto buska dos hende ku ta hasi meskos, ok. Ke men di buska dos hende ku tambe ta bai inskribí su mes tres bia, anto ku tambe ta bai upgrade. Dos bia pa bira miembro pro. Esaki ta tur e kos eigenlijk di e e network marketing aki. Mi ta bai un rato na e dos formanan di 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 gana sèn ku ku tin den e network. Tin dos forma kon bo por upgrade. Bo por upgrade kumprando un kode, pasobra ta kode bo tin ku kumpra pa bo upgrade, kumprando un kode di kompania bo por upgrade 25 dòler òf bo por upgrade kumprando un e-voucher di kualke miembro ku ta den e kompania kaba. Ke men di kualke miembro ku ta den e kompania kaba por tin un e-voucher di 25 dòler, anto ora nan por bende be pa bo upgrade òf bo por kumpra dirèkt for di e kompania un kode di 25 dòler. Ok, kon e miembronan ta yega na e e-vouchernan ei? Kada bia ku un hende den bo organisashon kumpra un kode di kompania pa e upgrade, kompania ta duna abo un e-voucher. Por ehèmpel, si mi a trese Johnny den e kompania, Johnny a kumpra un kode for di kompania di 25 dòler, kompania ta duna ami ku a trese Johnny un e-voucher di 25 dòler. Ok, e e-voucher ei e tin un durashon di un luna. Denter di un luna mi por bende e e-voucher ei ku kualke otro persona, por ehèmpel ku Michael. Anto ora Michael drenta ku Michael ke upgrade e ta kumpra e e-voucher cheka mi, anto ora ei el a upgrade. E echo ku Michael a kumpra e e-voucher cheka mi, Michael a paga mi cash, el a paga mi dirèkt. E sèn ei ta bai pa ami, e ta den mi saku. Ok, ke men di kada hende ku ami trese den e kompania ku kumpra un kode pa nan upgrade di kompania, kompania ta duna ami un e-voucher. Anto e e-voucher ei ora ami bendele ku un otro persona ku ke upgrade. E sèn ei ta bai pa ami den mi saku. E ta un sèn ku ta bai dirèkt. Mi no ta yele na bitcoin, mi no ta yele na ningun otro moneda, mi ta yele na ne moneda di mi pais. Si mi bisa e persona ora ei, e ta 25 dòler, bo ta paga mi na florin ku ta kuarenta i piko florin, e ora ei mi ta yena florin. Si mi bisa el no, na mi na dòler, mi ta yena dòler. Ok, kimendi esei ta e prome parti, e prome forma kon bo ta gana sèn ku e kompania. E di dos forma kon bo ta gana sèn ta kada persona ku kumpra un kode di kompania e ta un punto, e ta forma un punto. Ora bo tin sinku persona na bo man links ku a kumpra via di kompania, bo tin sinku punto. Anto bo tin sinku persona na bo man rèks ku a kumpra via di kompania, bo tin sinku punto. E sistema ta wak ora bo tin sinku punto na links, sinku punto na rèks, e ta otorgá bo, e ta duna bo un loke ku nan ta yama orbit. Ok, ke men di ora bo tin sinku hende ku a kumpra koude na man links, sinku hende ku a kumpra koude di kompania na man rèks, kompania ta duna bo un orbit. Asina ei bo ta bai kuminsá òf e kompania ta bai kuminsá wak tur hendenan ka drenta boi bo na man links via di koude di kompania anto na man rèks. Kada bia ku e mira un mèch di sinku links sinku rèks bo ta haña un òrbita. Si bo ta miembro free manera nos ta bisa ora bo drenta bo ta drenta free. Si bo ta miembro free e orbit ei tin un balor di kasi dos dòler. I bo ta wòrdu pagá den bo wallet na bitcoin, ok, kasi dos dòler. Pero si bo ta un miembro ku a upgrade bo mes tambe, bo mes a upgrade, anto e orbit ei tin un balor di dies kasi dies dòler. Ok, ke men di nos a bisa na kuminsamentu bo ta registrá bo mes tres bia, bo ta upgrade e dosnan bai bo ke men di links ku rèks bo mes bo upgrade, pero segun dia ta bai segun tempu ta bai i segun e orbitnan wòrdu forma ta bon pa bo upgrade bo mes i no keda free mas pero bira un miembro pro. Dikon? Pasobra e orbitnan ku bo ta bai haña nan tin un balor di kasi dies dòler. Ok, anto segun bo organisashon ta bai kresiendo ta p'esei ta bon pa bo drenta for dje wor aki, segun bo organisashon ta bai kresiendo ku bo ta bai kuminsá akumulá orbit lo bo bai kuminsá kobra e orbitnan ei den bo e-wallet. Kompania ta pone un límite asi di kuantu bo por kobra pa siman na orbit. Pa siman bo por kobra te ku mil dòler na orbit. Ok, pa siman bo por kobra te ku mil dòler na orbit. Kiko ta nifiká mil dòler na orbit? Nifiká ku bo tin komo shen hende òf shen hende ku a kumpra koude bou di bo. Ok, shen hende lami wak kon mi ta kont'é. Si, si bo tin komo shen orbit eigenlijk bo tin komo shen orbit ku bo a formulá den e siman ei, shen orbit na dies dòler ta mil dòler, ok. Awor shen orbit ta nifiká ku bo tin mas o ménos mil hende bou di bo òf den bo organisashon. Awor bo ta bisa mi, pero wak kon ki ora mi ta bai forma mil hende? Ta p'esei ta importante pa bo registrá awor aki. I buska dos hende dikon pasobra dor di e preis abou, bintisinku dòler pa registrashon, dor di e preis abou ei den ménos ku tres luna por ta bo organisashon a krese i yega mil hende. Por ta den ménos ku sinku luna bo organisashon a krese yena mil hende. Anto si bo organisashon. Drenta den un pais latino of un pais ku tin mas ku un miyon hende ta den un tempu rèkert bo ta kuminsá haña bo ku mil hende den bo organisashon. Ta p'esei bo tin ku drenta awor aki, ta p'esei bo tin ku registrá awor aki, ta p'esei bo tin ku upgrade awor aki, ta p'esei bo tin ku buska dos hende awor aki. Pasobra e orbit aki e ta bai kresiendo, e ta bai moviendo i e ta bai ekspandiendo mas lie ku abo ta kere. Mi ta spera ku den e splikashon aki mi por a laga bo komprondé e importansia di e orbit di e network marketing. Anto ku si bo tin pregunta bo por hasi semper pregunta na e persona ku ta kompartí e video aki e sound aki ku bo. Anto laga si bo tin pregunta bo por laga bo por wòrdu bo por hasi nan na nos i nos lo kontestá bo riba esaki. Ke men di un bia mas, e sistema aki ta e sistema fásil, lihé, ku ta krese i ku ta bai hopi lihé i hopi barata i abo mester ta den mas pronto ku ta posibel. Bon, danki pa bo atenshon, danki pa skucha i kualke pregunta laga nos sa i nos lo kontestá esei.